Malaysiar mazé ekzonor beçi loi arekzone fúkfak gorónor zoriya hoijja diyóre ekzonoré arekzone ek motat goni goni 40 cúa súri mariyóre maijjé dé endilla ekkán hóbor bái enola. Onorár muúntu diyóm dé ibá óilde Rohingyar lac Malaysiar Kelantanot óiye dé mamala. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya tarík óilde 18 tarík, 10 mac, 2023. Aziya din óilde buidbar. Toi bái enol hóbor yián Malaysiar Kelantanottú pabilic óiye. Toi Kelantanor ziyán niki Kotobaro asé dé asé, eriya Kotobarottú pabilic óiye. Eçé hóboror mazé leikké dé goto haliya binna endilla duwá Rohingya morotfua ítara dunúzone hoijja óiye. Hoijja ói baade ekzonoré arekzone endilla goni goniyoré 40 cúa hañsé hañsé súli mariyóre endilla goríyoré mari félaiyé en hoiyóre leikké. Yar baade ziyán niki mamala óiye dé asé, yián óilde ziyán niki Kelantanor Kotobaror elaka, ziyán niki Kampung Melor Lama hoiyóre asé dé asé, Kampung Melor Lama mazé mamala yián óiye en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yar baade ekzonoré arekzone ziyán niki súri maijjé dé zaga asé dé asé, onorá ziyán niki fothú mazé dekór dé asé, endilla ekkán mokka gular bagan hoilé hoó, mokka gula kéti hoilé hoó, e zaga yiánor mazé óiye dé. Ar onorá fothú mazé dekór dé, yián Malaysiar zibá niki fulic, forensic department zibá asé dé asé, mamala ói baade fulicor hañsé kol goijjé, kol gorí baade forensic department zibá asé dé asé, ítara éçe zaiyóre mani ki nohó mora lac íbaré yiántu ainné dé, endilla fothú onorá ziyán niki dekór dé asé, Melor Lamar mamala. Toi yar baade, toi mamala yián ói baade fulicor torfóttu ze súri maijjé dé asé, ítare giraftar goijjé, giraftar gorí baade logiyé goi, loi baade fulicor torfóttu ítar uore tahakikat goijjé. Tahakikat gorí baade ziyán luwat faiyé yián fulicor torfóttu midiyare zanadde. Zibá niki Ketua Polis Kelantan, zibár nam óilde Datu Muhammad Zaki Harun. Íbar torfóttu hoódde zibá niki suspect súri maroiya asé dé asé, íbar boc bóle 44 bosór. Yar baade ar zibá niki súri háiye dé asé, íbar boc óilde 32 bosór. Ítara dunúzon óilde ek decítta ariya. Buzí faijjó né? Añára Rohingya koum óile hon decítta hoi faro to. Buijjó niya? Toi ítara dunúzon ek decítta. Toi yar baade ziyán niki mamala óiye dé asé, yián óilde goto haliya 9:30 baze binnar thaimot óiye en hoiyóre hóboror mazé leikké. Aññí hóbor muúmikká hoibár age onoráre arekkán aññí zanai di, Rohingyar bútore attack goróiya bicí, étolla bóli yián zanai di, mone hoódde ki, Malaysiar mazé hoggúa midiyar mazé hóbor yián leikké, kessú midiyar mazé mani súri maroiyar adde moroiyar boc bec hom goríyoré leikké dé asé. Ar kessú hóboror mazé ítara ziyán niki maramari diyé dé asé, yián óilde kessú hóborot 8:30 baze hoiyé dé asé, ar kessú hóboror mazé 9:30 baze hoiyé dé asé. Aññí onoráre ziyán niki buzái didde asé, yián aziya 18 tarikor dinor hóbor, fulicor torfóttu tahakikat gorí, mani hóbor nelai diyé dé hóbor yián onoráre zanai di aññí. Hóbor aññí zanai didde yiánor mazé 9:30 baze leikké, buzí faijjó né bái enola. Yar baade ítara dunúzonoré mani ki nohó, ziyán niki mamala óiye dé asé, yiánor babote fulicor torfóttu ítar uore tahakikat goijjé, zibá niki súri maroiya Rohingya morotfua asé dé asé, 44 bosóijja. Íbaré tahakikat gorí baade fulicoré íbaye zuab diyé dé bóle, mani ki nohó, íte bordac gorí nofarí, ítattu kú hóraf ói giyé dé étolla bóliyoré uitaré súri maijjé dé. Kiyólla bordac gorí nofarédde hoilé, zibá niki uggúa súri maijjé dé morotfua asé dé asé 44 bosóijja, 44 bosóijja ítar beçi loiyóre, zibá niki uggúa mair háiye dé asé, mori giyé goi dé asé, íte loiyóre ítara dunúzonor dormiyanor mazé, afosor mazé burai sombon asé dé étolla bóliyoré onorá buzór. Buijjó né? Malaysiar mazé yián dé honó aziyar mamala noó, onorá bekkúne hoi faro dé hotá. Buzí faijjó niya? Súri maroiyar beçi loiyóre, súri háiye dé íte loiyóre, ítara dunúzonor dormiyanor mazé, asolor mazé burai fúkfak asé dé étolla bóliyoré, uite hoi fari, bordac gorí nofarí ar, mani ki goijjé dé, ítare súri maijjé dé en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yar baade aró sáñte sáñte tolottú hoódde, éçe ziyán niki mamala óiye dé asé, ítara dunúzone, mani ekzonoré ar súri maijjé dé asé. E gór yiánor mazé bóle yar age súri maroiya de súri háiya duzon zin niki asé dé asé. Ítara dunúzone yar age yiánoré séba goríyoré, mani bára goríyoré accíl gór yiánor mazé age. Toi fisóttu mani óite fare ki óiye dé yián de dóriyoré nohó. Fisóttu ítara gór yiánottú síra ói giyé goi en hoiyóre yó hóboror mazé leikké. Yar baade aró sáñte sáñte tolottú hoódde, éçe zibá niki uggúa maiyafua asé dé asé yá, mani hóraf, súri háiye dé, mori giyé goi dé íte loiyóre, mani uitar beçiyóre fúkfak óiye dé maiyafua zibá asé dé asé, maiyafua íbar boc eçé hóboror mazé 29 bosór hoiyóre leikké. Buzí faijjó né bái enola? Yar baade aró sáñte sáñte tolottú hoódde, éçe zibá niki uggúa morotfua asé dé asé yá, morotfua mani súri maroiya zibá asé eriya. Íte mani ki nohó, gór yiánor mazé giyé dé súri maijjé dé. Ítarar gór yiánor mazé zaiyóre, ítara dunúzone bóle mani ki nohó, endilla boóut hótun 10 minit hóttu aró bec bec, ítara dunúzonor mazé mani endilla baát de cítta zubanor mazé. Buijjó niya, bahasa asing hoilé mani badista zuban hoilé añára Rohingya zubanot, Rohingya Rohingya zodi matamati zeddún hoilé Rohingya zuban be estemal gorí deri, buzi faijjó niya. Endilla badista zubanor mazé mani ítara dunúzone bout hótun ki dil, matamati dil, muge muge. Te matamati di baade fisóttu mani ki óiye hone hobo. Toi mani óite fare 40 bosór, 44 bosór ze ziba asé de asé, íte ítare súri maijjé de eriya, buzi faijjó né? Ar yíanor babute endilla zaga yíanor mazé manúic ziín niki asíl asé, gór yíanor atarafar mazé endilla kessú maiyafuain de dikké diyo asé, ar maiyafuain íine kol gorí fulicoré zanail de, íino eçé hóbor mazé leikká óto de. Toi yar baade aró sáñse sáñse tolottú hoódde, ítara dunúzonor tahkikat gorí baade, eçé ziba niki súri maroiya asé de asé, súri maroiyaré de ar íbar beçiré dunúzonoré fulicor torfóttu giraftar goijjé. Buijjó niya, ziba niki uggúa fúkfak gorédde maiyafua ziba asé yá, íba loiyóre mani súri maroiya loiyóre eriya, uite de mori giyé goi, ziba niki labar asé de asé, ar zonor beçiré fúkfak goróiya ziba asé de asé, ítare de mari félaiye. Toi ítara dunúzonoré ki goijjé, fulicor torfóttu dóriyóre loi giyé goi, loi zai baade ziba niki Malaysiar kanun asé de asé, section 302, kanun keseksaan, yían loiyóre, yar baade ar ítare, íte ziyán ki ekkán súri maijjé de asé uá morotfua ubare, e súri yían óilde endilla totor hari kuçe de súri bóle, yíanoré yó fulicor torfóttu seng goríyoré mani sabut hísabe loi giyé goi, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yar baade aró dhoilla borilla lamba cura ókkol leikké de asé bái enol. Toi onoráre añí duror mazé buzái de félamor. Toi ar muúmikká ziín niki fulicottú kanuni karwai gorón asé de asé, ín gorí baade kuçót tulíbo, kuçót tulí baade mani ki ki gorá foredde no foredde, yían mani kuçé goríbo deri faisala, buzi faijjó niya. Toi yían hóborot ziyán hoiyé de asé, ín onoráre añí buzái dilam de yá. Toi yar baade arekkán hotá zanai dito mone hoódde, Malaysia mazé ín aziya no, beci deri fonjot tor bái enol, endilla dahá za de, ezzonor beçi loiyóre arzone fúkfak goríbo, ezzonor beçi loiyóre arzone dáibo goi, ezzonor zerfua loiyóre arzone dáibo goi, bas kessú kessú dahá za de kes mamala, 7 bosóijja, 8 bosóijja maiyafuain uddá loiyóre dágoi de Rohingya ókkole Malaysiar mazé. Buzi faijjó né bái enola? Te endilla mamala beci luwat faa giyé de asé. Te háire onorá ya, onoráre añí hóbor buzái di, onorá nize baziya buzó. Buzi faijjó né? Ítara dunúzonor mamala ziyán asé, yían óilde, ze súri háiye de asé, íte loiyóre, súri maroiyar beçi loiyóre, ítara dunúzonor afosor mazé gair sombot asé de tola buliyóre. Buzi faijjó né? Onorá buzó to, onorá ehón demak ola manúic. Toi súri maroiya ziba asé de asé, toi íte ar fisóttu boddac gorí no fariyóre, mani ítar beçi loiyóre, mani uite loiyóre hórafi gorédde yían zani baade, toi yíanolla maijjé de yían fulicoré íte nize riport diyé, toi fulice yó zanaiyé. Buzi faijjó né? Onorá nize buzó yá hálot. Te hás gorí óre endilla dhoilla bolla zedukkún mamala óde asé, ziín niki Rohingyar maiyafuain ókkol Malaysiar mazé táke de asé, tarár meherbani eriya iína. Buzi faijjó né? Hás gorí óre hár uggúa maiyafuaindóttu báfa foribó de kiyán hoódde hoilé, aññí de beça ola beçi, añáttu de beça asé, añáttu beça tái baade aññí keéngorí óre ar uggúa morotfua loi óre endilla gair giya gorí de, ziín niki gorí de asé eriya cuppa cuppi onorá hoi faro. Ki goré de Rohingya ókkole iín? Buijjó né? Ar íte ezzonor beçi loi arzone fúkfak goré de asé, iín hon niyot loi óre goré de, kiyólla goré de, zindigi goríbolla goré de no. Buijjó né? Aifó no goijjó, nizor sirif ziyán niki mone hoó de asé, mone nofsor ziyán niki mone hoó de asé, sirif yían fura goríbolla goré de. Buzí faijjó né? Malaysiar mazé endilla aziya no, endilla cót cót kes ókkol añára hóbora hóbori buzái di de asé, añáráre hoi ai de asé maincé. Buijjó né? Te háir ki hoitam ó báiyain, ki maroiyaré hósuri ditam, ki mair háiye de ítare hósuri ditam, ki maiyafua zibá niki íbaye fúkfak gorónor zoriya duwá morotfuar dormiyanor mazé endilla óiye, haré hósuri diba? Buzí faijjó né? Te onora nize nize buzó. Toi baade kanunor gán kanune goríbo, buzí faijjó né? Añára tuáñra zani faijjum de sirif hon wajá zoriya de yián kanune buzái diye, añára zani faijjí. Te ar ziyán niki faisala gorón asé de asé, kuthor hákim zibá asé de asé, íbaye goríbo. Buijjó né? Te hás gorí óre ekkán hotá uán zaniba de ki, hás gorí Rohingyar ziín niki maiyafuain ókkol asé de asé, beci luwat fa za fottí mace mace endilla mamala. Adot ín fálai de uwe lombor mazé. Ziín niki morotfuain báiyain ókkol asé de asé, onorár beçiyain de zodi ar zon loi de fúkfak goródde hoilé yó, kanunoré yáto tuáñra asé de zaga yíanor mazé Rohingyar somaj asé, bisar di só, tará thík gorí fare né só, no faredde hoilé lati mari sári di félo. Lekin kanunoré honódin átot no loiyó bazi ól. Kanun hoóde yián, ekbar zodi honóggua maincé endilla mamala goródde hoilé tuáñr bouwóre íte giya goijjé, boddac gorí no fari goijjó, buijjó né? Tuáñr uore hon faisala óibo, onora nize nize yián báfo. Buijjó né? Bas thaimor mazé kuthor hákime fáñcir hókum fúna, ar bas thaimor mazé 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór, 30 bosór ziyólor hókum fúna, zibon bórolla endilla táke. Buzí faijjó né? Áte sú asé, uggúa maiyafualla bóli tuáñr zindigi kiyá borbad goríta. Buzí faijjó né? Háir dua háir goríba bái ainol, faille video share goríba, oinno zone zani fare fán. Te endilla mamala inor zoriya nizor zindigi yó borbad, nizor koumor nam ó borbad, zendilla niki añára tuáñra así deci no tuli.